í dag? Hvønn umskyldning hevur tú hesa ferð? Eg dámar at vera kona í gjárkvøldið. Tað bleiv jú eitt sindur. Eg elski Føroyar tí at eg haldi, at fólk eru so blíð við hvønn annan, øll kenna hvønn annan, og øll virka at vera so nær við hvørt annað, og man kann fara inn til hvønn annan og vitja og heilsa uppá, og tað er ein sovorðin heimligur stemningur í Føroyum, haldi eg. Søskn, sært tú Liverpool, vit skulu spæla ball. Bara sæt to. Vit fáa givet noget, jeg kan se med det, du har. Er det film eller sådan noget? Ej, hvor det bliver hyggeligt, altså. Hyggeligt, hyggeligt, hyggeligt. Dej, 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 dej. Dej, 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 dej. Dej, dum, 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 dum. Mor, der er jo ikke noget dip til de franske kartofler. Så smager de jo af lort, ikke? Nå, bare hent din far. Baba! Kommer du ikke lige? Hvat nú? Hej, skattenusse. Gider du lige at gå ned i døgnet og hente noget dip til de franske kartofler? Hvat skal eg keypa? Baba, for fanden. Sådan nogle små breve med pulver. Bare spørg efter dip. Ærmet hvidløg. Eg elski Føroyar, tí at tað stendur á blusuni hjá mær. Psst, psst. Hey. Er so lekkra rotta, er simpelthen so lekkrir. Nei, eg synist, tað er lekkrir. Nei, eg eri bara komin inn at siga, hvussu lekkra rotta tað blívur. Nei, so. At her, eg skal keypa, eg skal keypa, eg kom inn her, eg skal keypa, nei, so, bara ein surprise, nei, so. Nei, at her, eg skal hava hunang. Hunang, eg skal hava hugnaligan anga. Nei, eg skal hava roykilsispinnar, so, nei, nei. Eg skal hava hunang og lipastei. Ja. Nakað annað? Á, eg skal eisini hava okkurt at lesa. Tað er, kennir tú hatta blaðið Gay Weekly, hava tit tað? Nei. Nå. Hava tit simpelthen ikki tað? Ok, so skal eg hava eisini ein sånn gamasjur, sånn leopardgamasjur til menn. Nei, sorry, ja. Medium. Tað hava vit helst ikki. Ha? Hetta er simpelthen for grovt, hetta er. Hetta er so grovt, eg skíti upp á tað. Altso, man kemur inn her, man keypir, altso, fyri so nógvar pengar, tit hava bara tað, sum akkurát sum borgarligheitin skal hava. Ja, tit hava lipastei og hunang, men einki til akkurát sum ein bestemtan minniluta í samfelagnum. Hetta er so rasistiskt, hetta er so homofobiskt. Veitst tú hvat, Nella? Babba og tú, vit fara avstað. Og whatever. Eg betali ikki eingong fyri hetta her. Hetta er so grovt. Hetta her skal fáa fylgir. Eg kann sjálvur. Fyrst so kemur tú inn, og so generar tú servitrisuna. Og nú stendur tú her og roynir at leggja forretningina. Eg eri noydd til at biðja teg fara avstað, annars so ringi eg eftir politinum. Álvara, ringir tú virkuliga eftir politinum? Ja, men tað skilji eg nokk so gott, veitst tú, tí tú ert vanur at seta djeikarar í fongsul. Tín innari djeikari hevur verið innisperraður í fleiri ár. Innari djeikari? Nei. Heilt ærligt, maður, hetta er bara so obvious hjá tær. Altso, eg meini, tú stendur her og tú selur bara agurkir og alt sum bananir, altso. Hví kamuflerar tú tað so? Heilt ærligt, eg lovi at tín innara djeikari er úti at dansa. Veitst hvat, eg verði noyddur til at biðja teg fara avstað nú. Whatever. Men veitst tú hvat? Tú kemur við mær onkran dagin, so fylgjast vit. Aldrin í lívinum. Hvat sigur tú? Eg snakki slett ikki við teg, góði. Eg snakki við tín innara djeikara. Vit síggjast. Babba, tú fært spæla. Eg elski ikki Føroyar, men eg elski Føroyar. Góða pappír. Ja. Koyr tað. Ja, tað koyrir. Vit eru klárir. Vælkomin til Føroyar í globaliseringini. Globaliseringin ger tað, at fólk ferðast meira enn tey nakrantíð hava gjørt fyrr. Í Frankaríki bara í fjør, skrivar stóra franska blaðið Le Monde á sjálvari forsíðuni, vóru 75 milliónir turistar. Og sum altíð, tá ið okkurt sovorðið hendir, so er onkur føroyingur við onkustaðni í leikinum. Og Jakobina Joensen, tá tú sært hesa forsíðuna her, at 75 milliónir menniskjar vitja Frakland, so má tað vera nakað heilt, heilt, heilt spesielt fyri teg. Jú, Olgar, tað er tað sjálvsagt. Eg kann fyrst byrja við at greiða eitt sindur frá, hvat tað er, sum hendir. Tað er soleiðis, at maðurin og eg, bæði vit eru í Fraklandi og ferðast, og Tit eru simpelthen í Fraklandi, tá forsíðan kemur út. Ja, akkurát, ja. Og tit eru ferðafólk, tær 75 milliónirnar, tað er altso millum annað um tykkum, tit eru á forsíðuni á størsta blaðnum í Fraklandi, Le Monde. Simpelthen, vit. Og hvussu stórt er, sig fyri hyggjarar skal fáa at vita, hvussu stórt hetta her er, hvussu stórt er blaðið Le Monde? Le Monde, tað er selt í Fraklandi, sum orðið sigur eisini, og Le Monde sigur eisini tað, at tað verður selt um allan heim. Le Monde merkir verðin. Eg havi síðan, aftan á hesa hendingina, vit eru á forsíðuni, so havi eg líkasum kannað málið, og eg komin fram til tað, at tað verður selt fram runt um allan heim, og enntá hava tey eina væl vitjaða heimasíðu. Altso, tit koma her til Frankaríki, tit eru rímiliga anonym fólk, tit eru bæði tvey úr Haraldssundi, tit koma til Frankaríki, tit verða splashaði út um forsíðuna, tit verða splashaði út um alla verðina. Hvussu følist tað frá degi til dags at fara frá at vera totalt anonymur í Føroyum til at vera kendur um alla verðina? Jú, Olgar. Vit fólk, sum hava prøvað sovorðið her, Paul McCartney, Beckham og Elvis Presley og løgmaður og sovorðin fólk. Vit eru vanlig menniskjur allíkavæl, altso. Eg kenni til at her, vit eru simpelthen vanlig menniskjur. Tann globaliseraði føroyingur, sum fer frá tí lokala til tað globaliseraða úti í verðini, hann missir ikki fótafesti fyri tað. Hann er innan í akkurát tað sama, sum hann altíð var. Jakobina er tann sama nú, sum hon var áðrenn. Hon er bara meira kend, hon er bara blivin meira globaliserað. Men føroyingarnir, sum ganga heim í Føroyum, eru sanniliga eisini globaliseraðir. Vit seta yvir til Randi Suðuroy. Eg eiti Olgar Ilen. Takk fyri. Globaliseringin ger, at tann globaliseraði ungdómurin kann samskifta skjótt og væl við ungdómin kring allan heimin. Ja, tann føroyski ungdómurin í Haraldssundi kann samskifta skjótt og væl við ungdómin til dømis París ella Santiago. Vit hava sostatt eitt nýtt ættarlið av føroyskum globaliseraðum ungum, og fyri teirra globaliseraða gerandisdag hava landamørk ongan týdning. Tú hevur altíð havt atgongd til allan heimin via SMS og internetið. Hvussu hevur hetta ávirkað títt lív? Ja, men altso, eg haldi mega rotið, simpelthen, altso, tú veit, við Katrín, oh my God, hon SMS-ar bara mega til mín. Áh, eg vil saman Sámal. Halló? Hvat heldur tú vera? Tað er akkurát sum eg sum eri saman við Sámal. Halló? Altso, veitst tú hvat eg gjørdi? Eg SMS-aði aftur til hana. Bitch. tú veit tað. Bara mega big devil face, ordiliga, tú veit tað. Altso, halló, tað var eg, vit bæði sum vóru saman síðsta vikuskifti, og tað er sum eg sum fortaldi honum, hvussu lekkur hann er, og tú veit tað, akkurát á tann mátan. Altso, halló, tað er tí eg havi gjørt ein mega hate-profil av henni inni á Arsuk.dk. Katrin, ha? Spennandi. Men eg hugsi, hvussu við globaliseraðum ungum aðrastaðni? Samskiftir tú nógv við tey? Til dømis í Danmark? Ja, eg havi systkinabarn í Danmark. Halló. Altso, hon addaði meg inn á MySpace-profilin, tú veit tað. Altso, eg eri so, vit so mega forchattað, tú veit. Eg fór ikki chatta við henni. Halló, eg fór at fáa Sámal at hyggja í mínum profilinum, sum eg havi gjørt á Katrin, tú veit, hate-profilinum, ha? Altso, halló, tí at eg fór, veitst hvat eg fór at gera, at hann fer at hyggja eftir honum, og so fer hann liksom at halda, at tað er hon sum sjálv, sum hevur gjørt hann, tú veit tað. Tað er mega óndur profilur. Eg veit, at tað var andri óndir, men tað, altso, eg haldi, altso, halló, tí at eg haldi bara tað, at tað er akkurát sum hann sum má síggja tað, akkurát sum at tað er eg sum eri lekkra, at hann er lekkur, Sámal lekkra, og hann hevur brúk fyri ein lekkra gentu, og tað er akkurát sum eg eri nógv lekkrari enn Katrin, ha? Akkurát sum, tað er tí, at eg havi gjørt sovorðnan hate-profil av henni, altso, tú veit tað, við big smiley face. Ja, hetta er í veruleikanum nakað av tí mest spennandi við globaliseringini, at tann nýggi globaliseraði ungdómurin finnur sær maka og simpelthen grundleggur ta nýggju føroysku familjuna í cyberspace. Randi Suðuroy, SMS. Eg elski Føroyar, tí øll eru so glað. Ja, hvat er tað? Ja, vit fara við á fjarstampum. Ja, fara nokk norðurum, rokni við. Ja, ja, ja. Ja, hvad skal det være? Jeg skal købe dip. Hvidløg. Værsgo. Eg elski Føroyar, tí tað er feitt. Eg veit, faka. Eg veit ikki. Halt kjaft, hatta er Mikkjal. Hatta er Mikkjal Thomassen. Ja, Mikkjal. Ja. Mikkjal, Mikkjal! Kom her, kom her! Hey, Mikkjal. Ja, her eru vit seks studentar. Her koma aðrir seks studentar til, da. Hey, hvat gert tú? Tú, eg eri í ørindi, skal skunda mær eitt sindur. Skal skunda tær? Ok, men so eri eg ein góð ráð til tín. Renn, renn, renn! Mikkjal Thomassen! Hey! Fyri besta spælið! Best og nakað fyri seg! Áh, tú ert genialur spælari, Mikkjal. Tú ert simpelthen the shit, Mikkjal. Altso, viss tú ikki hevði verið í B6-liðnum, so hevði tú stadigvæk ligið og reyvast niðri í botni í fyrstu deildini, sum tú gjørdi fyrr í tíðini. Og viss tú ikki hevði verið í landsliðnum, so hevði tú stadigvæk fingið hesi tapini upp á 10, 12, 15-0 sum vóru, meðan hinir lortarnir sum vóru í áðrenn landsliðnum vóru her. Nú gert tú so nógv, ja. Ja, men tit kundu eisini gjørt okkurt við at tað er center forward hjá tykkum. Tað er sovorðin bob, bob, altso, Silla, den går ikke. Hvor da? Tað er sovorðin Arvid. Hann er faktiskt millum ypperstu spælararnar í Føroyum. Ja, passar tað? Viss tú torir. Ja, nú hava vit ongan bólt. Skjótt, kom, kom. Ja! Hvat sigur tú? Hann sleppur við, so er hann liðugur. Ja, hann klárar seg væl, men nú eri eg ikki venjari, so tað kann eg ikki avgera. Hann kann altíð royna. Men tit, sum sagt, eg skal skunda mær. Alt í lagi? Genialur spælari. Hann segði simpelthen, at hvis eg ikki var við B26, so er tað liðið niður. At hvis eg ikki var á landsliðnum, so høvdu vit tapt 12-0. Altso, maðurin hoyrir heima í einum grótbroti. Eg kann gott siga tað. Mikkjal Thomassen er skítsvakur. Altso, veitst tú, hví hann er á landsliðnum yvirhøvur? Nei. Hann ringdi eitt kvøld til landsliðstrenaran og segði, at hvis eg ikki eri á liðnum frá í morgin, so skal eg knúsa hvørt bein í kroppinum á tær. Sorry. Tú sást, at eg fintaði hann. Tú sást, at eg fintaði hann. Hann bleiv skít, hann mundi lagt á meg. Tað er tí, hann fór avstað, hann bangin. Hann var so bangin. Eg hevði knúst hann sundur. Eg hevði sorlað hann sundur, hvis eg hevði lagt á hann. Hann var sundur. Kendi du hendan? Hann beiggi til hendan. Nú vinkar hann, ikki? Sikkin ein falskur fani, altso. Eg elski Føroyar, tí tað er altíð so gott veður. Tað er mega gott. Ja, men tað var so, tað er bara forskellig sløg av, sigur ikki enn sjálvur. Ok. Hvussu sita vit, Jennifer? Eg veit ikki, hvussu sita vit? Ja, eg hugsi mær, at vit bara sita líkasum í hjørnunum her, so siti eg her. Ja. So. Vit vitja í dag Remi og Rosli, sum bæði tvey hava upplivað nakað heilt spesielt. Ja. Vit hava verið... Bíða, bíða, bíða. Ikki sita soleiðis. Ikki betri. Ok. Ok. So umaftur. Ja. Ja. Vit vitja í dag Remi og Rosli, sum bæði tvey hava upplivað nakað heilt spesielt. Ja. Vit hava verið til konsert hjá Christina Aguilera í London síðsta mánað. Og tað var virkiliga lekkurt. Ja. Simpelthen lekkurt. Hon er eisini bara so lekkur. So. Remi, eg vil halda, at Christina Aguilera er simpelthen lekkur. Har vóru eisini ordiliga nógv fólk, sum vóru ordiliga við upp á tað. Og lekkur. Simpelthen, fólk sum vóru eisini simpelthen lekkur. Men tað viktigasta, tað er sjálvandi musikkurin. Og musikkurin, hann var, altso, lekkur. Og simpelthen lekkur. Ordiliga, ordiliga lekkur, tá. Altso, tað var simpelthen ordiliga. Ordiliga lekkurt. Ja. Tjekk, var tað gott, va? Ja, tað var gott. Tað var, altso, tað var ikki nakað annað, tað sum tað er í sjónvarpinum, sum tað er altíð verið um fisk og politikk og so. Ja, altso. Eg føldi virkuliga, at vit kundu sagt nøkur ting. Ja, ordiliga. Ja, ordiliga. Tað var lekkurt, altso. Ordiliga, skal eg gleða meg at síggja tað. Ja. Ja, ordiliga. Eg helt, tað var ordiliga gott. Tað virkaði simpelthen gott, altso. Takk fyri. Ordiliga skeg. Takk fyri, at tú kom. Ja, tað var stuttligt, tað má eg siga. Spennandi at síggja úrslitið. Eg elski Føroyar, tí huggilsi er tað her at fonglast enn eitt sindur við konuklæði. Mátti eg koma norður at hyggja? Ja, men tú, akkurát har, tú, tað var gott, altso. Tú? Siga tey. Tú, kanska gjørt kaffi? Ja, kom, sett teg. Ja. Tú bara. Ja, takk. Ja, vit hava ein pakka við. Ein pakka? Eg hugsaði, hann kanska manglaði okkurt. Hjálpa tær? Nei. Síggi. Rósa. Takk fyri tað. Hatta er ein javnaðarrósa, Maria. Tey siga, at tú ikki gongur á javnaðarfundi longur. Og kanska heldur tú ikki stemmar upp á partíið? Nei, eg veit ikki. Tað er um at vera nú. Ætlar tú, hann skal enda sum ein fólkafloksungi, ella á tjóðveldisgarn, ella okkurt sovorðið? Nei, nei, altso, tað er politikki, tað fær ikki ordiliga meg upp at flakra. Nå, so var tað tað, upp at flakra. Maria, hoyr meg. Tað dreiar seg ikki um teg ella meg. Tað dreiar seg um ungan. Um lítla dreingin hjá tær. Altso, partíið, Javnaðarflokkurin, tað er okkara hjartamál og tað, altso, tað er okkara sál, Maria. Tað veitst tú væl. Tú veitst, hvussu nógv tað hevur at siga. Tað er okkara. Vit standa saman um tað, og tú veitst tað væl. Hetta er viktigt, hetta her, Maria. Tað, sum er viktigt fyri meg beint nú, tað er tað, at eg noyðist oman at geva blæur undir stongina. Kom á, tað var gott. Eg ætlaði at biðja teg halda lítla meðan. Oj, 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 nú gleddi eg meg at fáa. Mamma er sjálv. Ja, eg skal ikki byggja. Yes. Og internationale besøgeren í hondini. Ja, ja. Ja, Anna og eg, vit elska Føroyar og Ja, spesielt kaste et blikk over Árnafjørð. Ja, det er skikkelig godt. Ja, det er det. Eru tit her inni? Oj, Jesus, oj, Jesus, oj, Jesus. Hvat sker her? Hvat sker? Omma fór at tosa. Maria. Hetta er viktigt, hetta her. Eg elski Føroyar, tí at sólin, hon bakar altíð. Hvønn dag, tvørtur um døgnið, og man fær ein mega góðan farveg av tí. Ja, nú kemur hann. Nú er tað. Nå, men eg má eisini fara heim til mannin nú. So tað er tú single enn? Eg skal fáa tær eitt konufólk. Nei, eg fari ikki at fáa mær eitt konufólk, nei, tú. Eg fari at fáa mær fleiri konufólk, tú. Eg fari at fáa mær eina rúgvu av damum, tú, ha? Ja. Og hvis tú so hevði havt verið ein sånn uppsnobbaður jurist, so hevði tú sikkurt sagt, ja, men tað kann man ikki. Tað er ólógligt. Ólógligt? Tað rakar sgu ongan, tú, hvussu nógvar damur eg havi. Ja. Og so hevði tú nokk sagt hatta her, at, ja, men tað er bigami. Og tað kann man vera straffaður fyri. Segði tú straffaður? Ha? Altso, vilt tú hava meg straffaðan? Eg veit forbannað gott, hví tú vilt hava meg straffaðan. Tað er tí, at tú sjálv droymir um at hava eina rúgvu av monnum, ha? Ja, ja, ella eina rúgvu av konum, tú, ha? Ella hvat tað nú enn er, ha? Men tað vil eg skuta afturat uppá. Og veitst tú hvat? Eg fari slett ikki at giftast við øllum hasum kvinnum her, tú. Nei, eg fari ikki at tvinga tær at vera saman við mær. Nei, tað fari eg ikki. Tær fara at vilja tað sjálvar, ha? Og tú spyrt hví? Hví? Jú, tí at eg eri penur, og eg eri sjarmerandi. Ja. Og tú, hoyr. Eg havi eina rúgvu av pengum, tú. Tað er meg, sum tær vilja hava. Meðan tú fært tær ein ljótan, vemmiligan, ólekkran mann. Og tað er alt tað, sum tú fært her í lívinum, ne? Ja, og so hevði tú sikkurt sagt, ja, men tað er einki við teg at gera. Einki við teg at gera? Hví kemur tú so við tí? Hví letur tú ikki meg bara vera í frið? Ha? Nei, nei, eg segði bara, at tað var ólógligt. Ja? Ólógligt? Ja, tað er nemliga forbannað ólógligt. Tað veit eg forbannað væl. Og veitst tú, hví tað er ólógligt, tú? Tað er tí, at lógin er skrivað av sovorðnum taparum sum tær, sum ikki kunnu halda tankan út um at skula liva saman við einum ólekkrum, feitum makkara. Men tað vil eg skunda fræt uppá! Og veitst hvat? Eg fari ikki at giftast við einari av teimum. Ikki einari. Nei, tær skulu bara vera har. Mítt privata harem. So eg kann fáa mær eina konu hvørt kvøld, tú, ha? At lekkra mær við. Áh, jú, meðan tú ert heima, liggur har og oksast har heima við einari uppturkaðari rabarbu av einum súrum, gomlum makkara. Ja. Tað hevði eg sagt við teg, tú. Og so hevði tú altso ikki vitað, hvat tú skuldi sagt, ha? Ja. Viss tú varst ein sovorðin uppstoppaður jurist. Ja. Eg elski Føroyar, tí hetta er mítt land, hetta er verðins besta land, sum er at liva í. Fik du det? Tak, Baba. Du nuttebøsse, du er. Men der er jo ikke noget creme fraiche, vel? Skidt med det. Kom og sæt dig. Eg tími ikki at hyggja eftir sovorðnum donskum pjatti. Nej, din far, han kan bedre lide færøske film. Det er bare synd, de ikke har fået lavet nogen endnu. Baba? Har du så heller ikke lyst til at komme og spise noget dip? Halt kjaft! Eg elski Føroyar, tað er so ræðuliga gott veður. Altíð. Eg havi ongantíð ferðast. Ikki havt ráð. Men tá eg síggi skipini, sum sigla inn og út av Havnarvág, tá teinki eg ofta uppá, viss man hevði verið við. Hugsa sær alt, sum man sá. Fólk og lív í øðrum londum. Loyst seg úr øllum bondum. Kent seg heima á fremmandum strondum. Havt allan heimin í sínum hondum. Farið bæði suður og norð. Staðið sum ein heimsfarari umborð, meðan man sigldi inn í havnina í Singapore. Sprongt øll mørk, allar leinkjur í sor. Skreitt á hundasleði í Labrador. Eisini vitjað tey, sum hava hørð kor, kríggj, neyð og morð. Fingið upplivingar í staðin fyri bara dreymar og orð. Kundi gloymt alt um fornuft, vit og skil. Kundi notið óbindandi elskhugsil, meðan man dansaði við eini sambagentu í Brasil. Altíð sagt, eg fari har sum eg vil, eg vil royna alt sum er til. Men eg legði ongantíð frá land. Tað er í Havn, at eg livi og andi. Og eg veit, at mítt pláss, tað er her, sum eg standi. Tit oyggja. Ein takkarsangur ljómar í mínum hjarta. Ein kvøða til teir elskaðu klettar, sum tíðliga hennar morgun brutu seg upp úr óendaligleikans myrkri, upp úr tí tíðarleysa dýpinum, inn í tíðina, út í ljósið, upp at reiða eini tá ókomnari tjóð sítt grøna borð. Í svávli og eldi skaptist tú, Føroyar, og enn livir í tær tann megi, ið áðrenn teg